Bisa. Halo. Pelabuhan mau ke Pantai Ora. Hai, Jem. Pantai Ora. Subhanallah, Pantai Ora. Halo guys, kita lagi di Ora. Ora. Patroli laut. PR-nya masih banyak, Ma. Oke. Lagi apa, Mbak, penginapan? Ini mau dong tidur. Wih, ikannya banyak. Bagaimana air? Oke. Sudah. Panorama mah. Tuh, itu yang lebih besar. Ikan mau satu lagi.